Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di sini. Hari ini saya akan menceritakan seorang penemu mesin tenun, yaitu Edmund Cartwright tahun 1743 sampai 1823. Dunia selalu ada untuk memberi kejutan bagi kita. Siapa sangka sejarah perkembangan industri tekstil dipengaruhi oleh seorang pendeta dan sekaligus seorang penyair. Satu hal bagi sebagian kita menganggap tidak ada hubungan antara teknik dengan kerohanian. Namun, bagi Edmund Cartwright, hal itu telah menjadi takdir dalam hidupnya. Edmund Cartwright lahir pada tanggal 24 April 1743 di Marham, Nottingham, Inggris. Orang tuanya adalah pemilik tanah kaya raya di Marham. Edmund Cartwright belajar di Queen Elizabeth Grammar School, Beaconsfield, dan University College, Oxford. Ia mendapat gelar master di Oxford Magdalen College. Menyelesaikan gelar MA pada tahun 1766. Dari sana, ia kemudian menjadi rektor gereja Leicestershire, menikah dan terus mengalami kemajuan dalam karirnya di gereja. Melaksanakan tugas kependetaan pada wilayah gereja Brampton pada tahun 1772. Diikuti dengan pengangkatannya sebagai prebendary di Lincoln Cathedral pada tahun 1786. Posisi yang dipegangnya untuk sisa hidupnya, dia adalah saudara dari Mayor John Cartwright, seseorang pemimpin radikal dengan gerakan reformasi Parlemen Inggris pada pergantian abad. Di George Cartwright, seseorang pedagang dan penjelajah dari Labrador. Sementara itu, Cartwright sebagai penyair juga pernah menerbitkan beberapa puisi terkenal, termasuk Army da Elvira. Tidak sampai pada usia ke-40 tahun, ia mulai tertarik dan mempelajari teknik dengan serius. Pada tahun 1784, ia mulai menjalani dua macam karir yang berbeda. Ketika ia menjadi sangat tertarik pada mesin industri. Tahun itu, ia diundang untuk mengunjungi sebuah pabrik yang dimiliki oleh Richard Arkwright, di mana ia melihat mesin pemintalan yang baru saja diciptakan, berfungsi mengubah kapas menjadi benang. Edmund Cartwright berpikir harus ada cara untuk membuat proses tenun secara otomatis yang dapat menenun lebih cepat lagi. Rekan-rekannya tidak percaya pada pemikirannya, namun ia bertekad mewujudkan idenya. Dengan bantuan seseorang pandai besi dan tukang kayu, yaitu Jack Dixthorpe, Edmund Cartwright menciptakan prototipe mesin tenun Persib pertama bertenaga uap pada tahun 1785. Dia memperoleh paten pada mesinnya tersebut pada tahun 1787. Cartwright telah meningkatkan konsep mesin tenunnya dengan beberapa paten yang diterbitkan sampai tahun 1788. Selanjutnya, ia membuka pabrik tenunnya sendiri di Doncaster, Inggris. Mesin tenun ciptaan Edmund Cartwright juga menginspirasi perkembangan industri tekstil di Amerika Serikat. Pada tahun 1813, sekelompok pedagang Boston yang dipimpin oleh Francis Cabot Lowell mendukung tumbuh berkembang industri tekstil Amerika dengan menggunakan mesin tenun yang dirancang ulang oleh Francis Cabot Lowell.
berdasarkan mesin tenun ciptaan Edmund Cartwright. Pada tahun 1809, Cartwright memperoleh hibah sebesar $10.000 dari parlemen untuk penemuannya dan kontribusinya bagi industri tekstil Inggris. Pada Mei 1821, ia pun terpilih sebagai Fellow of the Royal Society. Edmund Cartwright meninggal di Hastings, Sussex pada 30 Oktober 1823 dalam usianya 80 dan dimakamkan di Bethel. Terima kasih telah mendengarkan cerita kisah Edmund Cartwright, penemu mesin tenun. Semoga bermanfaat bagimu dan memberi informasi yang lebih dalam untuk dirimu. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa buat like dan subscribe ya.